Bahwasanya semua Al-Quran sesungguhnya ada di dalam dadamu, kata Allah. Semua para nabi wali ada di dalam dadamu. Semuanya. Itu sebabnya Rasulullah mengimani semua nabi, 224.000 nabi. Artinya bukan mengimani seperti ala sholat itu, bahwa 224.000 nabi ada di dalam diri Rasulullah. Lah kita ini cukup 25 nabi. Ya, sedang yo kadang apik, nak apik temen rada elek sithik. Wong paling enak iku. Ngono ya, umure lah iya. Ngono, salat yo salat rek ngono ya. Ngono iku enak. Sithik mlaku sithik istighfar. Mau sithik istighfar. Tibakno nang putat yo mampir. Lho ya opo ngono. Oh, sering kanca dhewe kadang ngono. Untuk latifah tadi gimana? Wis iki. Nah, ya, kalau mau masuk Toreko ini kan lanjutan dari kemarin-kemarin ya. Masuk Toreko ini masa transisi antara kita meyakini ibadah syariat. Untuk masuk Toreko itu biasa mengalami degradasi mental yang luar biasa. Wis, mulai mengenal zikir dan wirid. Nah, zikir inilah mengenalkan Allah bukan lewat gerak lagi, tetapi dari dalam diri, bahwa ada berangkas 7 berangkas yang disimpan, yaitu latifatul roh, latifatul kulbi, 2 jari di bawah susu kanan latifatul ruh, latifatul kulbi 2 jari di bawah susu kiri, latifatul kofi 2 jari di atas susu kanan, latifatul sir 2 jari di atas susu kiri, latifatul akwa tengah-tengah dodo ini yang kelima, latifatul nafsu natingga antara 2 mata ini. Nah, latifatul kulu jasad bumbunan itu sampai menyebar ke seluruh jabat. Keluarnya energi badan, energi itu 2 telapak tangan, 2 telapak kaki dan ubun-ubun. Itu sebabnya kalau sujud itu menyerap dari unsur bumi. Nah, itu hakikat. Tadi kita sholat itu cuman sanepane Kanjeng Nabi itu tadi. Amarah, Sufia, Luamah, Mutmainah. Iku sanepane seperti tadi yang dibaca surat Al-Ankabut ayat 43. Dikei sanepan karo Gusti Allah. Dipas nomornya dengan surat Al-Ankabut ayat 49 itu. Bahwasanya semua Al-Quran sesungguhnya ada di dalam dadamu, kata Allah. Semua para nabi wali ada di dalam dadamu. Semuanya. Itu sebabnya Rasulullah mengimani semua nabi, 224.000 nabi. Artinya bukan mengimani seperti ala sholat itu, bahwa 224.000 nabi ada di dalam diri Rasulullah. Lah kita ini cukup 25 nabi. Itu ainul yakin, iman kepada Allah, iman kepada Nabi itu mendownload semua nabi-nabi di dalam diri kita. Nah, itu di surat Al-Baqarah ayat 154. Mereka yang mati tidaklah mati melainkan hidup. Nah, hidup di mana? Walatas urun salam Rasulullah Rasul Nabi Muhammad, kekuatane Sulaiman, suarane Daud, lisane Musa. Wabeh ku kontole Yunus, makane diuntali Pak Junjang sik urip ditokno koyok manimu. Semua nabi-nabi itu ada di dalam dirimu, bahkan malaikat kamu imani ada di dalam dirimu, Jibril, Mikail, Israfil, Amarah, Sufia, Luamah, Mutmainah, sedulur papat ada di dalam dirimu. Setiap manusia mempunyai, bahkan kitab pun ada di dalam dirimu. Rukun iman ini ainul yakin. Nek kita cerita sejarah buka Taurate, kalau kita sedang melantunkan suatu lagu buka Zabure, nek kita lagi ngetok nopat pastiane ninge, saat kita tegas buka Injile, nek kita sedang menjabarkan ilmu rahmatan lil alamin buka Qur'ane lho. Ada di dalam dirimu. Takdir ketentuan kowe mengerti tentang apa hidup mati maupun rezeki juga ikut takdir. Hari akhir tentang akhire, tentang batinmu. Makanya Allah menyatakan beriman kepada aku Allah dan hari akhir.
Karena Allah menyatakan awalun wal akhiru dohiru dan batimu. Allah lah yang menguasai awal dan akhir. Berarti ibadah ada dohir dan ada batin. Akhirnya mesti nyampe batin. Ono sing nglakoni dohir itu gak apa-apa ditimbang karo Gusti Allah. Ono sing nglakoni kebatinane gak apa-apa diukur karo Gusti Allah. Sing apik loro-lorone nek iso. Dadi aja saling nyalahke. Ono sing situ nglakoni 13 ibadah Rasulullah 13 tahun yaitu syariat. Karena Rasulullah terima syariat umur 50 meninggal 63 tahun 13 tahun. Ada orang sing nglakoni wong ibadah Rasulullah 50 tahun. Yaiku tauhid. Wong Jawa kejawen iki mau. Nah, karena waktu Rasulullah umur 40 pun sampai umur 50 durung nglakoni salat. Apa? Salah ya ono sing nglakoni 13 ngilokno sing 50. Sing 50 padahal mek meneng wae wong masih. Dihujat adike meneng ae ngono. Makanya di sini inilah kita memahami berdua. Nah, kepingin sempurna ya dua-duanya harus dipegang. Syariat dicekel, hakikate dicekel. Saiki kan syariate diagungno. Dadine sirik iki sirik kopi. Mereka menyembah aturan kabeh iki urung kenal Gusti Allah ya. Mereka menyembah aturan semua dan dia persepsikan bahwa Allah lah sang aturan. Kudu kurang sampe iki pecut malaikat Jabaniyah, mempersepsikan Allah itu maha penyiksa padahal gak ono nang asmaul husna. Pasti sopi ketemu karo penyiksa kuwi. Ale-ale kon wedi ambek wong iki mesti ketemu nanti tak kandhani. One ya tok waca neraka. Nanti akeh swargane ya enak. Di situ sajane gampang. Simpel. Makanya aku mudahkan dalam beragama. Surat Al-Had ayat 7-8. Tidak ku persulit dalam beragama. Setelah kamu bersyariat, kata Allah, kembalilah kepada agama bapakmu Ibrahim lo. Tauhid iki mau. Ben kon gak keras-keras hatimu. Duwe rasa mesake. Kene masyaallah iya. Liru aku iki mbiyen ya koyo ngono, wablek ngono. Akhire alhamdulillah terbuka karena tirakat kuwi mau karena ikut toreko. Iya jebule. Apa dunya kok dikebuki, gak dikebuki wong muslim to. Apa kok Allah nyiptakno wong dolim barang. Karena untuk keseimbangan. Yang jelas bagaimana diri kita bisa mengendalikan sebagai rahmat untuk berkasih sayang. Itu selamat aman. Makanya nak sampai ngaji toreko harus ada baiat dan harus istiqomah. Negarkan wejangan silakan, mau sempat datang ke sini ndak apa-apa. Saya ndak baiat. Kalau ngaji toreko harus ada gurunya. Karena nglakoni ilmu tanpa amalan guru iku padha karo ngaji setan. Enggak boleh. Harus baiat raketan kok dikerjakno di rumah monggo. Harus ada syahadat di situ. Memaknai syahadat itu persaksian. Jadi bilisan bil kulbi. Syahadat kalau bilisan kok hanya diartikan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Masuklah dalam bil kulbi bagaimana persaksian syahadat terhadap dirimu. Apalagi berhakikat syahadat. Syahadat itu dua kalimat itu menyatu. Antara Allah dan Rasulnya jadi satu. Itu dua kalimat syahadat ini panoto gomo jadi asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu. Gatuke sampean ambek wong wedok iku ya rupane syahadat. Gatuke wong tua lanang loro iku ya wong tua lanang wedok iku ya syahadat. Persaksiannya lewat batin hakikat. Kalau persaksiannya lewat dohir hanya lisan. Aku bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah. Mengetahui itu syahadat dari suaramu. Makanya aku bilang, kalau ada orang yang hamil dulu, apakah itu anak jadab? Apakah itu anak haram? Enggak. Karena itu sudah disahkan sama Allah. Enggak ada anak haram. Mukholatul lilawatin si Allah berbeda toko makhluknya cara nyampe no. Nah makhluknya lewat lisan, tapi kalau Allah lewat kejadian. Nah, hukum yang dikawinkan, dua-duanya kalau dia anaknya perempuan akan jadi seorang istrinya juga yang bersahadat.
harus dipisahkan, makanya syariat tak boleh karena karo ilmune kesasar kon bojomu syarat-syarat kon iku anu mbokne ora apa-apa masih ora duwe bapak tak sadati wae engko nek anake lahir ngono dilalah sing lahir lanang cilaka pedang-pedangan awakmu. Nah, iya. Ibarat begitu, makanya harus ada ilmu. Bala tasfula mala salakat ilmu, jangan melakukan sesuatu amalan belum mengetahui ilmunya. Monggo Nggak ya, boleh. share, monggo. Kayak itu Gus, kayak syahadat menurut keyakinan atau kesatuan Jawa. Kok beda? Yo, makanya kan saya kan ngomong syahadat ini suatu persaksian. Saya, kalau saya syahadat itu harus diucapkan kamu anaknya pezina. Mbahmu mbiyen iku gurung Islam mlebu terus dua anak piye? Terus kowe Rasulullah anak pezina gitu. Rasulullah gurung lahir bahasa Asadwana Muhammad Rasulullah terus bapaknya bagaimana? Menikah dengan Aminah. Apakah syahadat sesuai dengan syariat itu? Inilah berbicara hakikat. Surun kono sing protes repot iki tak sebutno. Ya. Jepuro lagi Jumat, Mas Farid. Nah, makanya enggak apa-apa sih. Kita tahu, kita tidak perlu viralkan karena orang pro dan kontra untuk bisa mengetahui ya. Nah, kadang-kadang orang ini tidak menerimakan dari segi segala sesuatu hal yang memang dia bisa iya dan bisa tidak. Orang nggak beda dengan orang seperti kalian gini kan ingin mencari ilmunya mesti jauh-jauh. Itu tergugah dari jiwa yang memang sudah ada dari dulu, alastu birobikum. Iya no? Kalau kita mengetahui azali qadim. Dulu kalau saya umur 51 begini, 52 tahun mana? Masih nirwaktu. Ini satu tubuh semua, satu ruh. Nah, kemudian kita nggak bisa milih. Kalau bisa milih aku mesti njaluk anaknya presiden, cek rada enak sithik apa konglomerat ngono. Kan gak iso milih kita. Ngono sing dilahirno anak itu tukang beca ora masalah kan gak iso milih. Mestinya kalau ini dijodohkan sama Allah laki perempuan pagi sore positif negatif itu harusnya jodoh kita bisa milih. Nanti kalau kita muncul di dunia ini tidak bisa milih, kelak kita kembalinya harusnya bisa milih itu husnul khotimah. Nah, koyok rojo-rojo mbiyen, wali-wali mbiyen niku ora nggo ayu meneh sampai isok milih. Ora gitu ancene iya iku. Dadi aku iso ngomel ngene mergo sing jero iki ndablek ya ndablek. Sampai kudu iso milih saiki to. Ngono. Foto undur makul wae, undur makul. Jangan dilihat siapa yang bicara, lihatlah sebetulnya siapa yang berbicara. Kita kumpul gini dulu di zaman sana itu pernah kumpul dengan nama yang berbeda. Terserah alam paralel. Percaya karmu, gak percaya karmu, kenyataan ini ngono, ono bocah cilik pinter dalil iki. Wah. Pikir gampang ngono iku gurung sempurna sing jero iku. Saiki gawe wadahku iku ben sempurna padha wae. Ngomong-ngomong dhewe iki ngono ya padha edane iku. Self talk, berbicara dengan sendiri. Kamu akan mengetahui man arafa nafsah, cari kata Rasulullah dirimu sendiri. Wa faqat arafa rabbahu, kau pasti akan mengenal siapa Tuhanmu. Bahkan Tuhanmu pun kita akan mengenal, agama apapun itu. Nah, di situ. Makanya latifatul ruhul bikofi sir akfa nafsuna tinggakulu jasad. Perhatikan saat tafakur. Perhatikan pancaran warna itu. Nah, belajarlah toreko supaya kamu bisa mencerna suatu kehidupan hakikat dan bisa mengenal siapa Tuhanmu yang sebenarnya. Insya Allah mati gak patek soro-soro nemen sakarepmu. Duh, temenan wong kita ini dijodohkan kok. Gak iso milih, akhirnya kudune sok milih, Kak. Mestine sok milih kowe. Berarti diberi kuasa. Oh iya. Suatu saat dipertemukanlah kita dalam suatu perjumpaan suami istri. Jodoh satunya akan menyusul perpisahan. Suatu saat kamu dipertemukan hidupmu, jodoh satunya kematian. Terus begitu. Itulah takdir.
Mekanisme bentukan daripada takdir itu nasib. Dan yang mampu dirubah manusia hanya nasib. Maka Allah menyatakan, aku tidak akan merubah nasib suatu umat jikalau umat tersebut tidak mau merubahnya. Nah, dalam kematian, mati takdir, Pak. Semua orang pasti mati, tidak usah pakai insya Allah. Kapan waktunya, seperti apa matinya, di mana dia matinya, itu nasib. Ganjal dengan doa yang baik. Ya, termasuk mati kecelakaan karena nasibnya begitu. Tadi di sini ditakdirkan oleh Allah mati sampai umur 85 tahun. Umpama umur 30 tahun kau mati kecelakaan, sisanya kemana? Di surat Al-An'am ayat 122. Ayo dibuka. Buka, enak. Monggo Mas, mriki lho jenengan Mas. Jadi harus tanya ke baca. Dari mana sih Mas? Gresik ya? Iya. Gresik ya. Nah, Oh, banyak. sopo mau cuy? Ayo. Gantian Mas. 1 2 2. Mau 1 2 2. Gantian. Heeh. Dan apakah Untuk teman-teman yang sudah di Gapura masuk aja, masuk belok kanan, terus kiri mentok. cahaya yang terang. Dan dengan cahaya itu dia dapat berjalan di tengah-tengah masyarakat manusia, serupa dengan orang yang keadaannya berada dalam gelap gulita yang sekali-kali tidak dapat keluar dari padanya. Demikianlah kami jadikan orang yang kafir itu memandang baik apa yang telah mereka kerjakan. Ya, udah. Jadi ada orang yang mati, dengan yang mati itu diberikan berkah sama Allah, diberikan cahaya. Dengan cahaya itu berjalan di tengah-tengah masyarakat manusia. Nekani putu-putune anak-anake tahlilan. Nah, pancatnya nonton mlebu nang kono kene. Dadi nek ana wong ustad ngomong, ana wong mati ku sing ngetok mbahe kuwi jin, iku dalile ndi? Terus iki digawe nang ndi dalil iki? Dengan ayat itu, dengan cahaya itu dia berjalan di tengah-tengah masyarakat manusia, selamat tono, Cak. Lho ya opo sing mosok mati ni kucing ambek menungso tok padakno gak tok slameti lho. Ini serupa pula dengan orang yang mati dalam keadaan gelap gulita yang sekali-sekali tidak akan bisa keluar daripadanya. Mati bunuh diri nang wit iku lho, nang wit terus ngetok. Wis. Dia tidak akan bisa keluar daripadanya. Kecelakaan yo nang ngono kuwi ngetok iku wong iku. Sampai sesuk nase umur 85 iku baru lenyap dia. Kecuali diselamati enak masih durung waktune. Rampung, Cak. Wis ngerti. Nah, dadi nek ana ustad iku golongan Wahabi. Mbahmu ngetok iku jine, lak tau krungu to. Jine korine iku. Dalile ndi aku pengen ngerti. Tolong dudukno aku iso dudukno ayat nak wong kuwi kok wong iku gak iso dudukno ayat satu pun. Terus nak iku korine iki diapakno? Nah. Wis jelas yo, iki duduk aku pengen Quran nih untuk perbandingan dengan yang ini. Serupa pula dengan orang yang mati dalam keadaan gelap gulita sing durung wayahe. Sekali-sekali tidak akan bisa keluar daripadanya, nek gantung diri nang kono nek mati kecelakaan yo nang kono kuwi. Tahu krungu gak nang sepur diwedeni wong sing buntung ngono. Nah, iki nang kono kuwi sampai sesuk dek akhire. Ngetok supaya difatihai wong, asline ngetok sampean wedi dhewe. Setan wong wayu, asline kepengin njaluk Fatihah sampean niku. Ora ana wong mati teko diwedeni gak ono, karena dhek ngetok iku tulung kok amalono aku. Cuman dia tidak akan bisa daripada arep ngomong ae lho kene gak krungu. Coba Fatihah ono rampung. Gak usah wedi. Seneng deh, masih dadi wewe gombel sundel bolong, seneng deh. Masya Allah, ono menungso sing ngono. Disitulah kita harus mengetahui hakikat kehidupan. Karena semuanya ada di Al-Quran. Sempurnakan hidup sampean niku, bersyariat, sholat sing rajin. Tuh, dalamnya ini bertasawuf.
ulul albab. Nabi sing ulul albab aja 5, Pak. Minim Musa, Ibrahim, Nuh, Isa alaihissalam, Muhammad Rasulullah. Nabi selawe iku lho, teko 224.000 nabi. Iku 5 sing nganggo ulul albab. Sing liyane iku mek ngikut tok, wis opo jare. Wis kandhake ngono kuwi wis ngikut wae. Makanya terus kalau kita nggak jadi orang ulul albab bagaimana? Iku nabi sing disebut ulul asmi 5. Nah, gitu. Ini iku ayat, makanya di Al-Qur'an kalau bawa Al-Qur'an download Al-Qur'an kan enak. Oh, jadi nggak usah nggawa Al-Qur'an saiki wis modelnya gitu, digital wis. Enak. Sebelum dikodratkan, diciptakan, ingsun itu berada di mana? Ya, wah iki. Soro iki. Ada hubungannya dengan sahabat tadi. Iya, makanya kan untuk pengenalan secara personalitas dengan identitas ini saya tidak banyak cerita soal identitas. Maka kalau identitas ini al-mawujuda illallah, segala yang wujud ini hakikatnya Allah. Akhirnya bisa nyawar anak itu membuka tabir rahasia Allah. Janganlah kita sering-sering membuka rahasia sang kekasih yang berdampak buruk dari kita. Nah, jadi makanya kalau kita membicarakan tentang sifat eksistensi yang Allah yang ada di dalam diri, saya lebih berani. Tapi kalau saya mengungkap eksistensi keberadaannya, lewat yang tercipta ini ya, paling enggak batasannya hanya bisa mengenal makhluk-makhluknya untuk mengenal sang Kholik. Karena mebel, kursi, tempat tidur, hakikat semuanya kayu. Nah, cuman dibeda. Beda dengan wujud-wujudnya, macam-macam itu semua al-mawujuda illallah itu mana sesuatu ciptaan yang tidak dari Allah. Ya. Makanya kalau ditanyakan tadi tentang keingsunan untuk Allah Azza wa Jalla sulit. Oh iya, kalau yang terhampar di alam semesta disebut ilahi robbi. Makna Allah sebetulnya itu dari bahasa apa? Allah itu apa maknanya? Allah itu aku. Ingsun. Sang Hyang iku memang ono, cuman yang kaya apa ya sak karepmu. Nah, ya ngono to. Nah, ono wong nyebut Gusti ora masalah. Pangeran itu gak masalah. Sak karepe. Ono wong nyebut kok mesti kongkon Allah terus. Arep Gusti yo apik. Wong Jawa duwe sebutan dhewe Gusti Pangeran sak karepe. Gusti Kang Maha Suci yo apik. Sang Hyang Widi ora masalah. Malah wong biyen iso muksa-muksa awakmu malah gak gablek nyebut Allah tok iku lho. Iya malah mundur yo. Gendeng wong-wong iki. Mungkin banyak cakal. Iku kakan cangkem. Kacang iki lho. Gak gregeten lah. Mulai gak enak ngono. Mbah-mbah awake dhewe iku lho Pak. Gak kakean cangkem sak menawa ujul ngono. Ngomong mati. Mungkin ini jarum piro sunti apa wajet-kejet. Nah, kaji bodal sampai ngomong rasane wong. Bodal bolak-balik jarum kowe wajet-kejet lho temenan iku. Aku iki ndelok dhewe kon niku kaji tapi yo ngono worono setengah mati. Nah, mbahku mbiyen lungguh tok. Nitip enak men rek. Jangkrik lho. Mulai mesu dhewe aku. Sungkan dhewe men. Lho iki kenyataan iki. Mbah-mbahmu biyen lho kon iso manggon kene mergo tabungane sawab mbah-mbahmu biyen. Muga-muga putuku sesuk ngerti sing sejatine piye. Ngono. Hingga kon tertarik rene. Nek gak ngono kon udangan putih. Nang ngene kon nas ngono. Nggo pentungan ngono nek mbahmu gak nandur iku gak entuk warisan iman tauhid. Awakmu teko kene iki mergo entuk warisan mbahmu iman tauhid. Donya sing paling hebat iku. Nang mbok bisa iman tauhid kene karena warisan leluhur.
Tuturno tuturan nang mbahmu. Kasep lelang ngono mbahmu wis ngerti biyen-biyen mbahmu iku. Awake dhewe ku sok kemlinti. Rupisan ae digremen koyo dadi wali ae. Wis ngono ngomong sapenake dhewe dilebokno live streaming pisan yo. Ga iso mulih teko Arab yo bingung karepe dhewe. Sing ngono sing ngene, ya mamulo ta ngono. Koyo opo modele. Wong iku nak gak nganu. Ada yang tanya hakikat tafakur. Tafakur itu ono hakikate. Tafakur itu cuman dia itu kan unsur apa namanya menggerakkan batin dari sisi diam. Maka kalau aku kan ngomong hidup manusia itu statis dan dinamis. Jikalau lahir dinamis maka lenyaplah statis. Jikalau lahir statis lenyaplah dinamis. Dalam arti gerak dan diam. Kalau kita melahirkan gerak, Oh iya Mas, tunggu aja. maka lenyap diam. Nah, kalau kita sedang diam, lenyaplah gerak. Sesungguhnya diam dan gerak itu ada di dalam diri kita. Mengenal Allah dari sisi diam, dari sisi suwung. Tapi mengenal fi'il, suatu hidup, dikatakan dirimu hidup dari sisi gerak. Bukan diam. Oh, tadi hidupmu dari sisi gerakmu itu menandakan ini hidup. Tapi mengenal itu mengenal fi'il. Tapi kalau mengenal sang Dat Allah dari sisi diam, saat kamu diam jasadmu, maka yang bergerak hatimu. Saat hatimu mencapai diam, maka yang bergerak nalarmu. Saat nalarmu mencapai diam, yang bergerak pahammu. Terus. Seperti bulatan dalam lagi, bulatan dalam lagi, bulatan dalam, semua bergerak. Makanya nek kon tafakur kadang-kadang sirih muncul, pacarmu muncul, gendaanmu muncul, itu mesti. Karena gerak kuwi ya. Engko nek iki meneng, batinmu iku masuk nang ranah kulbi. Kulbine sing gerak. Wis mulai rada apik meneh. Pertama sik amburadul teko pikiran. Wah, tanggamu sing ndablek ketok. Wah. Ya toh? Engko ana bojone tanggamu ngetok meneh la opo ngono Mas Piron kon guyu dhisik pertondo ngono iku oba iki nak iki anak kowe gerak wis pikirane gak ono kowe gerakmu iku begitu kon meneng wiritan ngono wah sik wiritan lho wis pikiranmu wis gerak sapa wae ketok engko iku wis tenang ngono masuk nang batin suku lembut meneh. Engko sing batine iku wis gerak meneng-meneh ninge. Wis ninge iku wis ketok sing apik-apik surbanan to. Omah iku gak ono meneh kejaba ndelok masjid. Akeh ngono. Sedang sing wis ta ojo nganu. Lha iku perilaku iku mlebu meresap terus nang jiwa. Jiwa iku meresap akhirnya dadine akhlak. Kelakuane ngono. Masuk surbanan niku seneng-senengan karo awak wedok. Fotomu sing anu. Ha iku sing nang kono sampe minggat wedi. Karena aku mau dipikir iku batin padahal gak. Kalau tafakur ada lorong hijau itu apa? Oh, macam-macam kita nggak bisa menerka dari mana sisi tafakurnya dia. Dia sudah bisa menyisihkan nafsu enggak. Sedangkan ada warna yang macam-macam yang disebut Nur Muhammad. Ponco warno, abang hijau kuning putih ireng. Adanya biru karena campuran dari 5. Coba ini hakikat hidup. Adanya oranye karena campuran kelimanya, enggak bisa. Warna ketetapan itu tetap 5. Itu maka sebut ponco warno. Wah, ngono warna kehidupan itulah Nur Muhammad. Semuanya warna coklat pun campuran dari 5. Tanya seniman pelukis itu. Wis iso ndadekno warna emas apa dia tahu. Campurannya apa ngerti. Dadi kuningnya ora kuningan kuning emas. Oh, ngerti deh. Iso ndadekno perak campurannya apa dia tahu. Nah, jadi kalau warna kehidupan begitu. Akun putih terus ngono kuwi mangka. Nah, ya ta. Dadi apik ora iso sugih. Nah, engko ngresula terus kowe. Oh, ora ceramah rono rene gak ono amplop 14 ngono ae karena putih terus, ora ono campurane. Nah, putih dicampur kuning sithik, ya ta. Campur abang dadine emas. Kuwi sugih kowe. Amarah campur Sufia, semangate ku amarah kuwi. Sufiae bejone.
Putihe dijaga karo ibadah, iso sugih, ana ikhtiare. Anak putih terus kowe lungguh ngono ya ora nganu, moro-moro lak glondangan omahmu. Ngono. Pakane ngene iki warek ah, ngono. Bojomu glondangi, glondang ngono. Maida bahasa Indonesiane iku. Awas-awas engko nak jatuh tiba lara. Iya. Intinya itu kita harus dituntut cerdas. Jangan meninggalkan yang putih ya Tuhan nafsu mutmainah irjila rabbi qiraatan marjafat kulli fi ibadi wat kulli jannah. Campuran apapun itu jangan sampai meninggalkan putih. Artinya kon berperilaku seperti apa, ibadah mengenal Allah harus. Karena itu jiwa yang tenang, enak ya. Kayak ono masuk sak tetes putih ku cek gak keblinger awakmu. Putih itu tinggal no dolim. Gak bisa. Dalam arti hidup ini boleh kamu memakai amarah untuk semangat, boleh kamu memakai sufia untuk ikhtiar. Ayo. Nah, tapi ojo tinggal no putih. Jadi kon gak mentoloanku. Hitler itu nggunakno ninggal no putih hingga 5 juta dalam sehari entek. Gak ono cerdas. Masih cerdas koyo apa iku. Inilah warna kehidupan Hayyan Sabita. Maksudnya cerdas dalam menyikapi yang Bang. Iya, nggak oleh lakoni ae hidup iku. Aja to gawe putih-putih pakaiane tok jerone celeng. Apa kon. Masih kene pakaiane biasa tapi iki akidahe ngerti putih. Sik selamat. Tetap Allah dibawa dalam bisnis. Tetap Allah dibawa dalam dolim. Masuk kon karaokean gowo Allah timbangane gak. Ngono lho. Api andi enggak nggawa Gusti Allah karo nggawa. Ya si api nggawa masih rada gak bener awakmu. Lho. Tak temen dah. Iya bener. Oh. Bahasanya kan Ono pertanyaan, Gus aku ngombe bir, tapi ngoco bismillah, bener apa gak iso jawab kon aku dhewe bingung. Bire haram rek, tapi bismillah iki bener ngono aku yo an. Lah gak ngono niku masih mendem kok seeling Gus lho. Mulas yang lagi viral manusia bisa memanggil Rasulullah. Nggak usah. Aku kan bilang, Ainul yakin itu satu. Ya. Innallaha wa malaikatu yusholluna ala nabi. Oke ya. Ayat itu turun sekarang, innallaha wa malaikatu yusholluna ala ulama. Umpama dikhususna aku, innallaha wa malaikatu yusholluna ala Gus Anton. Umpama dikhususna awakmu jawaban dhewe. Berarti di dalam diri manusia itu suatu kejadian dan peristiwa itu terdapat di dalam dirinya. Nek ana wong iki Rasulullah, ya ngomong iya. Wong ketemu dhewe. Tapi kan bukan yang identitas. Personalitas kan punya Rasulullah dhewe-dhewe. Malaikat ya punya dhewe, Gusti Allah ya duwe dhewe. Otomatis iku. Sebut Gustine dhewe-dhewe. Oh, masuk. Iya toh? Ya ketemu Rasulullah pada tarafnya dia sendiri, gak goblok. Wah, sing digobloki ku ra sing iki. Nah, aku gak nyinggung salah satu orang loh ya. Cuman aku gak iso dibujuki ngono wae. Nek kon iso dibujuki kakepmu. Ya. Ya aku iso ketemu, umpama kon ngene iki Rasulullah, sing nemoni Rasulullah rasul ingsun. Ayo wis to. Rahmatan lil alamin kok. penjabarannya gitu Gus. Loh. Kan Rasulullah rahmatan lil alamin kita ini. Nah, rahmat untuk semesta alam, duduk alam semesta. Nek sing nang alam semesta wis dimakamno. Kurang gawean nekani kon, memang kon sapa? Wah. Iya toh. Puratu nekani kon kurang gawean. Gawene opo nekani Hendra aku dari ngono. Mau dilebokno YouTube. Cek viral ngono ah. Lambe. Kan dalam dirimu kan ngomong, mereka tidaklah mati melainkan hidup. Al-Baqarah ayat 154. Iya. Nah, hidup di mana? Di dalam diri masing-masing. Inilah yang personalitas, bukan yang identitas. Identitas wis gak ono. Nabi Muhammad sudah dimakamno. Dia hidup di dalam dirimu selaku Nur Muhammad. Masih Jibril yo, ora sing diceritakno nang Al-Qur'an, Jibril nang awakmu yo ono. Mikael, Israfil, Israel ono. Allah ki adil. Ojo kemelinti njaluk Rasulullah sing temenan iku, Rasulullah sing duplikat iku lho. Iya, ora apa-apa wong rasane kaya ngono iki. Sing teko iki Rasulullah, berupa karo apa-apa iya ngono.
Wong dhek gak ngomong diisin akan didikte. Lah iya toh. Siapa yang datang? Malaikat ya. Iya, lah iku nek jane ro. Nah, sapa ra iso aku wae iso. Ngono. Sing ngangkat awakmu, awakmu. Tanganmu ngene. Nah, iku sing ngangkat Jibril. Ada melok kok. Ya ta. Menurut aku nyatane. Mung karek kongkon ngomong iku ngomong iya. Gitu loh. Ngono ae kok susah. Nek Rasulullah sing nang kono lha apa ditangekno kurang ajar wong. Wong wis ngudur ngalor apik kok jarine ngono mbahmu ae lho ngudur ngalor apik ditekakno ya mangkel aku. Iya. Kalau itu fenomena kerajaan apa? Nah iku ya. Nek iku sajane ngono sing sampel pengikuti. Kok niku gak goblok gak pengikuti melok ngono wis jamane ngene kon melok rajane. Nek rajane wis jelas rodok sampel iku wis jelas gendeng iku. Sing pengikuti iku lho. Sing sampel iku. Oh wis seru ngono lah ya karena nagung sejagat iku aku ya wis gak komen. Nek komen apa wonge dicekel ya katokan cekak ya gak iso apa-apa ngono ya. Kan duwe wahyu belas. Iya. Ayo dhewe nggunakake aku dadi rajane marene. Enak ya. Keraton Agung apa Pasetran Gondo Mayit. Enak rajane Go Santon. Ngono ya. Di, Indra pati wae. Adene pati lu gender. Ngono. Kayak guyon-guyonan gak apa-apa Bang di penjara. Enggak kena apa-apa ngajine gratisan ya. Arep golek dhuwit malah tanggung. Kenapa? Nek dhuwit golek sawab sing apik ganjaran ya. Dhuwit gawe sugih ya gak iso. Gawe sugih nemen ya kok endi? Iya to. Ngene ngaji tauhid iku apa? Dadekno sing setitik iki berkah. Qoliluilah qolilan. Oh, nek sing kebojo iku akeh santrine. Sing setitik. Karena awake dhewe iki timbangane. Ya to? Beras iku akeh sakmono kalah karo wesi situk. Nah, gawe acuan timbangan. Wong situk ngene iki iso ngalahke 100.000 orang. Loh, iso ya. Omahku lantai ini tidak akan disapu bersih oleh Pak Indro Dipel. Bril, bebasno sik Nabi Lut. Oh, makanya nak wong ahli tauhid koyo awake dhewe enak. Gara-gara gak diadab kampung iki mergo awakmu. Lho lha ngono. Nek awakmu nyentek assalamualaikum warahmatullahi. Iya, makanya kan diturunkan malaikat untuk membebaskan Nabi Lut dulu. Setelah Nabi Lut nyegrep baru dijungkir balikkanlah Sodom Gomora. Saiki pikiran Aceh nak digulung tsunami ku berarti wong kaya awake dhewe iki ana apa gak nang kono. Resik, Cak. Oh, mulai nyindir Aceh gak sepurane ya. Pikirin dhewe ngono. Nah, makanya orang itu harus yang mengerti mustiko, Pak. Makanya suatu lantai ini tidak akan, biarpun kotor tidak akan dibersihkan karena apa? Ono berlian ceblok durung ketemu. Golek dhisik, anak wis ketemu, diamanke. Pel. Iya. Sapu bersih. Sing tanggung-tanggung sapu bersih. Imane sing tanggung-tanggung sapu bersih. Ya gak peduli. Iku ditakono nang ngene Nabi Sulaiman kok. Nabi Sulaiman iku ngiduk semut sakmono akeh seneni. Ngopo kon ngiduk? Lha apa wong sing iman-iman sing apik iku kok disapu? Padahal gak kenal. Gak kenal iku Sulaiman. Gak dijawab aku semut. Semut sakmono akeh sing nyokot mung 3. Didoki kabeh. Lah apa sing liyane tok pateni? Nyokot aku. Sing nyokot piro 3? Lah apa kowe itu salah cedhek. Sing gak cedhek aman, gak didoki. Makane nek ana wong pejina ngono kuwi nang ngono omahmu, kudu digrodhok. Ae krepek apa? Oh ciloko omah sing kene gak lapo-lapo. Iya. Gak kena pulute iku, kena pulute kabeh iku wis. Kon sing enak Cak, aku iki bengak. Ngono aku biyen tak grebek dadi RW nang kene grebekan. Ngono zina, omah kosong gawe ngono wae. Kenapa? Ya itu tadi. Orang yang terdekat.
Kene sing anu pangpolo makanan kiwa tengken mburi ngarep mburi, wah wis kena kabeh. Kena imbas. Kena imbas. Kalau ini ya yang banyak hakikat gerakan sholat. Ya kan? Sholat ini kan yang diperintahkan Rasulullah untuk mengingatkan kepada diri kita masing-masing bahwasanya kita ini makhluk Allah ini yang di dalamnya ini tercetak seperti itu. Ada 4 anasir, yaitu api, angin, air, dan tanah. Nah, yang mana sifat sufinya itu disebut amara sufia luwama mutmainah. Kalau bahasa Al-Quran kan disebut Jibril, Mikail, Israfil, Israel. Mau kamu wujudkan sama seperti makhluk ya silakan. Rasulullah wae kademen langsung kemulan kok. Akon kok nyacak-nyacak. Mendingan meneng wae karek yakini kok. Akon ngerti semuanya itu pancaran nur. Kalau kita tenang aja di hati. Umpama ini ngaji gini ya, terus awakmu paham, berarti Jibrilmu punya potensi untuk menyampaikan ke akalmu. Itu jenenge khoyu, kalau nempelin nur, maka mata hati itu terbuka. Maka yang ada adalah kecerdasan pemahaman. Kowe paham. Anak Jibrilmu nggak berfungsi, nggak akan nyampaikan, kon ngilokno aku mesti sesat. Dan dirimu mesti nggak akan nyampe sini. Oh, opo itu? Yo karena Jibril gak potensi. Ya, Jibril gak potensi. Itu dalam artian diri sendiri. Oh iya, makanya kan nur. Ini kan tingkatan nur. Di dalam manusia itu ono padang tanpa srengenge, padange ati. Seneng kamu. Nah, berarti potensi kon duwe rezeki seneng, berarti itulah Mikail padang itu. Wah, aku sok tuku mobil rek. Potensi Mikailmu. Nek kon kepengin ro mautmu ndelok sepur mlaku. Dange nek gak percaya nek nang kono matimu. Nah, Israel wis rupa wesi, gede iku mau. Engko nak mati kan baru ketok lu iki wae iso. Ngono kan gak percaya dangen. Apa munggah nang lantai 10? Delok ngisor iku Israel nang kono. Ya apa? Carane terjun ngene, kaya kolam renang iku. Blek kok langsung kepethuk kon. Wis saat iku aspal iku Israel. Iki lho Israel. Oh gak percaya benturno ndasmu ping 10 wae. Wah, pecah mata kowe iku Israel wujude iki. Nah kan ngono. Nah wujude Jibril apa? Begitu kon itu sesuatu ilmu nggak ngerti terus tak wejeng gini, kamu paham. Potensi Jibrilmu ada. Alhamdulillah. Aku nak wis teko akal iki untuk mengenal Tuhan kata Rasulullah. Ngono Jibril sampai langit 7 kon tok sing mampu iku nak wis nang teko. Aku cuma teko sakmene tok. Jadi potensi Jibril itu hanya batas pemahaman. Soal komunikasi sendiri sama Allah saat Mi'raj Rasul, monggo. Jadi perjalanan itu ada 2, perjalanan lintas alam, yaitu lintas jarak dan waktu. Rasulullah itu subhanalladzi asra bi abdi lailan minal masjidil haram masjidil aqsa, gerak. Yang kedua lintas dimensi, statis. Nalar, lintas dimensi. Makanya Jibril gak wani wis samene wis awakmu urusanmu dhewe kuwi. Akhirnya diperintahkan. Akhirnya keturunlah ke langit 6 itu ketemu Nabi Musa kalamullah. Gak kuat umatmu, munggah meneh gak kuat iku munggah mudun nalare. Pertimbangan nang akalia ambek nang ngene lisan. Ketemu Musa meneh kalam gak kuat mau munggah meneh. Iya tak gawe 50 gak kuat, tak potong 50 meneh. Sik 45 sedina sewengi ku 20. Zaman jahiliyah digawe cerita Liliput. Nah, supaya lebih indah. Engko nek digawe cerita ngene iki kan wonge zaman jahiliyah kan butuh-butuh nek gak ono cerita sing mapan ngono kuwi bingung. Nyata ta bukti. Nang kono kepethuk nabi iki. Maka Rasulullah berada di dimensi 9, makanya iso lihat dari akhirat, iso swarga neraka ngono ketok. Awake dhewe nek nang dimensi iki iso 1 2 3 10 rumah. Tapi coba diangkat ndukur 100 meter. Sak perumahan iki ketok. Ndukur meneh. Sak Gresik ketok, ndukur meneh. Sak Jawa ketok, ndukur meneh sak Indonesia ketok. Rasulullah kehidupannya diangkat, iya batasannya. Plak, kehidupannya Dajjal roh. Diangkat meneh kehidupan akhir zaman roh. Diangkat meneh swarga neraka roh. Oh ngene.
Ya. Kalau orang dia sedang menjalankan apa itu namanya tasawuf, menjalankan agama Bapak Ibrahim, ajaran Bapak Ibrahim, tapi justru kemudian malah dianggap orang aneh, dikucilkan, itu harusnya bagaimana? Makanya maksimalkan akal kita, hati dan pikiran maksimalkan. Nek ada orang yang meyakini itu apa ndak boleh, maksimalkan akal kita. Mengenal Allah itu dengan akal, hati dan perasaan, hati perasaan dan logika. Iku mengenal Allah. Beda dengan logika, dia tidak melibatkan hati. Apa yang ditangkap panca indera mata dan pendengaran hanya dicerna di pikiran, tidak bentuknya Victoria. Nah, kalau orang beriman, orang berakal, ditangkaplah panca indera, dirasakan di hati, dikembalikan lagi ke akal ya, akal. Hingga dia tahu ilmu hikmah, iki batas kesimpulan. Ya gitu, itu orang beriman itu. Oh, ternyata begini. HP-mu itu kabeh padha ambek aku, merek beda merek to. Nek kepengin canggih HP iku download to, Cak. Loh. Wah, sampe iso ngrubah foto dadi ngene, aplikasine beda, Cak. Loh. Download to, enggak gelem bondo. Lah iya to. Nah, kenapa kon kok gak ono? Oh, aku ono tasawuf berek aplikasi, kon gak ono. Batak to. Ya endi kon iso buka tasawuf? Iku dirimu download to iki. Nah. Supaya kau mengenal lebih jauh, kon iso bermain foto-foto asik. Ono kancamu sing ayu iso tok udani. Ya iki aplikasi. Contoh sing jelimet-jelimet tulisan ngono gak mudeng. Gampang mudeng. Perumpamaan ini untuk sebagai tadabur supaya kita lebih paham. Loh kenapa? Wong sing ngono gak ono iku. Itu kan bawaan dari aplikasi HP-mu. Makanya kan ngomong gak ono. Tapi kan ono app store, Play Store. Ayo golek ono nang Mbah Google iki nang alam semesta iki. Nah, downloaden. Mari ngono diyakini kon diinstal. Oh iya. Baru awakmu ono nang iki. Makanya ilmu tasawuf ora ono dianggap ngono kuwi. Nah, itu dianggap sesat dikarenakan seperti itu. Tidak mengetahui karunia apa sing harus dia lakukan itu. Teman-teman, kalau tadi ada yang tanya kalau ingin ikut ngaji bareng di sini, kontak nomor WA saya aja. Biasanya kalau komen-komen itu saya balik. Cuman ya hanya yang serius saja. Nanti kita share log. Yalah, hidup di dunia itu mau mampir ngombe kata orang tua kita. Sebentar tinggal dunia, hidup di dunia ini selama kita umur 85 tahun rasanya sebentar. Getun. Getun. Saat kita mimpi, seolah-olah kita hidupnya berada pada alam mimpi kemarin. Dan saat kita bangun tidur, kamu bisa bercerita tentang mimpimu. Tidak lain hanya sebatas semenit 2 menit. Pada saat di alam mimpi, seolah-olah hidupmu itu temenan nang jero mimpi. Bayangno, sekarang kamu hidup di dunia ini sama kita. Yang kemarin sampean ngaji ini. Ada ndak sekarang yang kemarin? Tidak ada. Sekarang cuma ada di sini. Seperti mimpi aja kemarin. Saat kue mati, seperti kamu bangun tidur, kehidupan kelak di dunia ini seperti mimpi. Makanya rangkai impian ini dengan keindahan supaya awakmu selamat. Biar kamu saat bangun tidur, kelak mati kamu bisa bercerita impianmu yang baik, mengenal Allah. Ya, tirakat hanya mendirikan dalam impianmu itu kamu 10 tahun melakukan. Tapi begitu kamu bangun tidur hanya cerita 2 menit, sisa itu hilang. Tirakat ini hanya untuk memberikan bekas supaya kita ingat. Wis, ndak lebih. Ndak lebih. Daripada kamu getun,
Ayo, mumpung ngaji ini sadar bahwa inilah mimpi di atas mimpi, kata Ebit. Ya toh. Ini, kalau kelak kita itu dibangkitkan di alam barzah, kehidupan ini seperti mimpi, seperti kita hidup di alam mimpi. Setelah kita bangun tidur, kita berusaha untuk mengingat-ingat impian kita tadi. Yang tadinya hidup 10 tahun hanya berapa menit kita cerita. Nah, makanya aku kan ngomong, kamu kemarin seminggu yang lalu kamu ngaji di sini, adakah sekarang? Tidak. Keberadaan yang ngaji kemarin itu hanya ada di noktah merah yang ada di titik otak kita. Kelak kalau kita bangun dari kematian, kehidupan dunia ini seperti mimpi kemarin. Seperti mimpi kemarin. Gimana teman-teman? Ini dilanjutkan berapa menit lagi? 10 menit lagi ya. Biar genap 1 jam. Dasar. Terus kalau orang yang nyembah-nyembah dewa itu, apakah dewa itu Tuhannya atau perantara menuju Tuhan atau gimana itu? Sesuatu yang dipuji untuk dia. Nah, kalau saya boleh mengatakan bahwa dewa-dewa itu wali-walinya. Nah, gitu ya. Makanya sifat ulul dan ijtihad itu ada di dalam jiwa manusia. Iya, dia berkeyakinan apa? Kalau dia berkeyakinan sebagai seorang mukmin, dia harus bersyahadat, tidak boleh melewati itu. Persaksian. Seluruh tubuhmu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, totalitas. Maka apa yang kamu lakukan, kamu tidak akan bisa bertemu dengan dewa-dewa yang lain selain satu. Beda kalau kamu enggak bersahadat, persaksiannya dari mana? Bahkan hatimu, perasaanmu juga kamu pertaruhkan untuk persaksian tersebut. Jadi begitu, tidak bisa menyalahkan sana-sana karena suatu keyakinan. Nah, iya toh. Kalau dewanya seperti ini, dewanya seperti ini, di Romawi ada dewanya seperti itu, nah, kita tidak bisa menerka itu. Yang jelas kalau Siti keyakinannya sebagai seorang muslim sejati, maka ya seperti itulah yang harus kita lakukan. Syar'inya dari orang Islam ya harus kita jalankan, meskipun toh sifat kejawen yang ada itu lebih duluan. Nah, enggak apa-apa, karena enggak perlu itu dihapuskan, enggak perlu. Disempurnakan dengan sifat Islam. Nah, isinya tetap Yasin, tahlil, Al-Quran. Dan lebih populer juga dipakai orang Islam. Orang Hindu lebih populer itu. 3 hari, 7 hari, 1 pendai nyewune itu isinya tetap. Kenapa yang dipermasalahkan harinya? Dikatakan bid'ah. Nah, makanya jangan kita punya pemikiran kalau kita belum mengetahui. Ya, aku cerita, kamu kalau pergi ke Jakarta, uang saku 10 juta cukup. Nek kon duwe dulur nang kono. Carane coba kakakmu sing nang Jakarta hubungono, engko nang stasiun Gambir, aku harus naik apa? Hubungan karo kono. Ya toh, telepon ambek masmu. Oh ini, engko tak jemput ya, oke. Wah seneng toh, dijemput sama saudaramu ya. Begitu kamu naik kereta tekan kono, dijemput temenan toh, dijemput untuk mapan toh. Wah duitmu rada utuh 10 juta. Bayangno wong sing gak ngerti Jakarta asal budal masih duit 20 juta. Modar. Jangkrik, aku lagi tenan Jakarta yo. Aku numpak opo iki ngono. Menteng iku ndi yo? Gak ono. Kliru genteng kene bawale muter Dulur mbahmu sing wis mati ku Fatihah ono tilpunen, Cak. Lho, sesuk kon mati dipetuki. Selamat ono, Cak. Sesuk kon mati we. Wis teko Jakarta kon. Amalanmu utuh. Amalanmu utuh. Paling kon gak duwe. Tapi mosok ono Gus cerita lho, anggap iki gak ono padha amane.
Wong karek yakini kok. Iya toh. Ning nek ono, aku selamat kon. Iya. Mutar kon. Iya. Tapi nek gak ono gak masalah. Pokoknya tekan Jakarta tok wis. Gak ono apa-apa iku. Monas gak ono. Oh, Gambir gak ono. Apa Taman Mini gak ono. Iku bohong, Gus. Pokoknya kene mati yo. Kene budal Jakarta yo teko stasiun Jakarta mandek wis gak nang-ndi. Oh nek memang ngono enak aku. Yo. Kowe aman aku aman. Karena menak ono. Mengkono mutar jarene Taman Mini gak ono ye. Aku tekan kono Cak, ono sing jemput Cak. Ngono. Kono apa dibulet-bulet nang kono karo Grab. Grab apa? Grab goib. Makanya pengetahuan ini harus diketahui dari sekarang supaya kita selamat. Terus kadung diapalno marobuka, sapa Tuhanmu? Oh, diapalno man nabi kok sapa nabimu? Apa agamamu? Apa kiblatmu? Embo, iya. Tekan kono bingung lho. Aku gak takok iki. Enak ngono aku lulus, Cak. Wis gak usah salat ae ngumpul marobuka, engko jawabane apa? Sapa Tuhanmu? Allah Subhanahu wa taala. Dikumpliti yuk. Sapa nabimu? Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fase-fase nang sakarepmu. Bahasan teko kono tambah 2 4. Itu jawabnya nang sama dengan apa sing ngono iku sing metu. Nah ngono yo lulus aku wis dipelajari saiki gate salat. Talkine mudine belajari. Pikir urip iku koyo uripe kaplingane mbahmu. Njaluk kaplingan ngene aman. Ya, tibakno gak. Tekan kono kon hari pertama. Diselamati 3 hari, ditemoni kancamu sing gak tau kianat. Iku dajal iku. Oh, lah opo nek dungane? Alumania Abu Dubika minata bijana wa minata biku beri wa dajal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fil alamina innaka hamidum majid. Allahumma inni a'udzu bika min adzabi jahannam wa min adzabi kubri wa min fitnatil mahya wal mamati wa min syarri fitnatil masih dajjal. Kan ngono dungane. Lah opo ndonga kon? Hati-hati fitnah urip lan fitnah mati. Tibakno Pak Mudin iku mek ngeki sanepan tok nak ditakoni umpama maro buka jawaban Allah umpama iku. Mahya. Mudine iku matine bingung. Lah kono makane aku ngono. Mahya wal mamati. Wah iya wa mama ya wa mati. Fitnah urip lan fitnah mati. Nek pertanyaane kamu seperti itu, tak jamin umat muslim masih nang ngene Monas iku akeh sakmono lulus kabeh. Wis ora usah perhitungan neraka, lulus kabeh. Takoni wong iki gak gablek salat lho takonono nak ngomong Allah. Nah, gak kepegelen aku. Iya. Ngomong dipadakno, pikir ujiane ngono. Siji. Makane kok diselameti iku mergo dekek kekuatan sawab iku karo anakmu. 3 dina sedinane kono 3 dina kene. Selamat di tahlilan yasinan supaya bapakku iki cek iso jawab lah. Bahasa Indonesia. Nah ya, mau jawab ditekani. Dajjal iku rupa apa? Rupa temen sing dulu pernah kenal dengan kita ndak pernah khianati. Loh. Lah awakmu kan ora aku iki. Aku lho gak tau crash sampai awakmu. Nggak pernah mengkhianati dirimu. Ternyata kita sudah ditakdirkan seia sekata sampai dunia akhirat. Itu loh ada istana warnane hitam. Bagus itu granit ireng. Wah, ayo masuk begitu kon mlebu dari begasaan mutiar kowe. Iku fitnah dajjal. Jadi jin gitu. Bosok-bosok yang Iya. Apa sih mestinya harus kamu tanggulangi jawabannya? Tidak. Dulu kau temanku sejati dalam drama kehidupan di dunia. Sekarang aku sudah diingatkan semua orang. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Semua orang yang
mendengar itu suatu kematian, pasti dia mengucap innalillahi. Artinya lenyap deh Israel. Hari pertama alam barzah 3 hari ini. Geningnya semangat power untuk memberikan kekuatan iman dengan cara nahwi. Nah, pelan-pelan nih, ben dong gak goblok temen-temen gua. Hari pertama alam barzah 3 hari di sini. Hari kedua 7 harinya alam di sini. Hari kedua alam barzah 7 hari. Kon akan ditemui oleh orang yang kamu cintai di dunia ini. Mas itu biasanya perempuan. Nah, apakah dia dalam kehidupanmu itu menjadi istrimu atau tidak menjadi istrimu? Yang jelas cintamu pertama mbak orang itu setengah luar biasa. Fitnah itu aja lebar. Nanti tak tunjuk no dalile, saya kon ngantuk-mantuk. Kitab heran kok woco. Nah, di sini. Nah, begitu kamu menemukan yang hari kedua itu orang yang kamu cintai, maka orang tersebut, Mas, ternyata kita sudah dijodohkan dunia akhirat ini. Nah, sing gak jodoh nang dunia, dulu kita nggak jodoh, tapi Allah memperjodohkan kita di sini, alam sini. Kita diberi ini loh, istana yang megah warna merah. Begitu kon masuk udah dilelembut. Oh iya bener. Inilah. Aku cintanya ambek kamu karena sejati mokoy gua. Semua orang drama kehidupan di dunia, kamu sebagai pacarku dan aku mencintai kamu. Sekarang aku innalillahi, aku milik Allah. Nanti Allah sendiri yang akan memberikan kehendak kepada diriku. Ketiga 40 hari ini sopo sing ndekani aku nek kon meguru nang aku guru ayo kon tau tak hapusi opo tau keliru aku selama ini mboten Gus saiki istanamu demi Allah kuwi istanamu oh dajal niru aku nek panutane aku nggih Gus. Alhamdulillah kula nderek Gus motor kok dadi manuk keke manuk. Kutilang mono ocehan iku murah batu. Apik kon regane larang. Kene manuk emprit. Manggon ngono iku terus iku. Nek kok niku entuk hal sing makan halal ya. Terus marang ngono awakmu iku eker-eker yo nang ngene njaba iku iso netes nang petik kok netes. Petik iku kok emang dedek. Culno lak eker-eker sampah. Mbok kon wong iman kuat to hebat ya. Wis, terus dikeki cepaki bojo. Petik. Nah, makanya orang-orang gitu itu hewan-hewan itu tesane orang gitu-gitu alamnya alam nagia, alam binatang. Alam rakia itu alame tanduran, makanya tebu kadang dipacok gini keluar darah dia. Getai pohon pinus ataupun getai pohon mangga kadang-kadang bercampur merah darah, apalagi kayu jati. Nah itu namanya tetes, netes ketanduran. Dia bertempat tinggal karena isi mempunyai wadah-wadah, pasti mempunyai isi. Jikalau isi keluar dari wadah, dia akan mencari wadah baru. Wadah rohanimu adalah jasad yang diberi nama ini. Diri-dirimu. Saat kita mati, wadah ini dilebur oleh bumi, maka sang isi rohani ini akan mencari wadah baru. Sampai besok akhir zaman Ororo Masar digelar. Untuk menunggu alam barzah, yaitu disebut alam penantian. Nah, masih tumbuh terus. Nah, itu hari ke-7, hari ketiga ya. Karena hari ke-4 itu 100 hari ini. Wah, 100 hari ini masuk nang ngene alam iku ketemu ibumu, bapakmu. Mbah. Le, ibu iku gak tau ndongakno wong lanang anak iku jelek. Selalu. Justru inilah ditakdir sama bapak ini kumpul di alam ini. Moko kon pancat nyono mlebu nang ngene. Sing warnane coklat. Wah, wis
Kelak kon dilahirno meneh, mbok dadi anake tukang becak, mbok ngono tapi rada slamet rada dadi menungso awakmu. Nah, balik merintis meneh. Termasuk sing nang jurune aku bareng iki. Sing pinter dalil iki. Kadang gak pinter dalil ngono dolen nang diskotik. Kadang selir yo ngene iki. Wis mudo ae. Makane Angling Darmo, Gajah Mada, Aji Saka sini apa Sri Aji Jayabaya. Kok Angling Darmo, Aji Jayabaya, Gajah Mada, Bung Karno itu satu orang nang beda casing. Ya besok Satrio Piningit juga begitu, mungkin Jokowi barang PE. Sama juga Nabi yang dilarung di Sungai Nil siapa? Nabi Musa. Wali nih. Joko Samudra Sunan Giri itu satu casing, dua casing. Satu orang Nabi Idris. Nah, itu ndablek iku rodok masuk surga dhewe. Nah, mungkin netizen nang Abu Nawas rodok ndablek. Iso ngakali wong gak karu-karuan mulai kata diakali. Nah, itu makanya hal-hal sing serupa seperti itu yang tidak perlu kita boleh kita meyakini, boleh tidak. Hanya karena kalau kita meyakini menguatkan iman kita. Menguatkan. Sampai terakhir pun juga kita akan dihadapkan suatu Rasulullah. Terakhir itu. Di saat seperti itulah. Yes, mudah-mudahan. Kalau kita kuat tetap innalillahi wa inna ilaihi raji'un tergantung dari Allah. Semuanya maka kita akan berada di surga tanpa dihisab. Bukan kembali dia akan cerita. Nah itu. Monggo mau diyakini mau enggak monggo. Terserah. Yang jelas kalau masih kesasar kita kembali ke alam nasud. Demikianlah alam penantian menunggu sampai sesuk nang ora maksar sampai besok dibangkitkan kembali. Nah, jadi dalile maro buka dari Pak Mudin iku bener. Ini enggak koyok ngono. Ada suatu pertanyaan niku maksudnya. Dalilnya apa? Yang benar. Kelak Dajjal akan mendatangi manusia dan membelah dari atas sini kepala kita sampai terbelah 7 kali. Setelah 7 kali tidak mampu. Dalam arti penalaranmu akan dibelah. Disuruh milih Allah apa Dajjal. Aku milih Allah, belah dal. Innalillahi. Dikembalikan Allah apa Dajjal. Innalillahi. Tetap aku Allah, belah lagi. Terus sampai 7 kali nggak bisa. Dajjal lenyap. Tapi kan wong selamat ceritane ngono iku. Nah, makane eling-eling iya. Dari Gus iki bahaya iki alam iku ngono. Aku dhewe durung tau. Aku iki ya rada mikir iki. Bener mboten. Nah, makane kuwi. Nah, bahaya iki ngono. Tapi yo ancene ngono kuwi modele. Makanya sesungguhnya yang kamu tanyai adalah suatu pertanyaan dan jawaban. Kamu yang bertanya dan kamu sangkan paraning dumadi. Bosen ya. Ya karo yo sampai mati ni manuk iku mencolot meneh. Oh iya, nek dadi petik digawe slametan enak. Munggah, tapi nek gawe tambule wong ngombe. Mate kon. Loro terus bolak-balik. Lah yo apa terusan? Lah iya, makane nyasaki aja dadi wedhus, gak enak. Wedhus iku kadang gak ndelok wedok, gak ndelok lanang. Nek kon wong Islam gak ndelok wedok, gak ndelok lanang dari wedhus. Muga-muga an'am. Maka ada manusia yang berwajah hewan. Ya toh. Iku Allah wis ngomong karek kon ngramesi dhewe sesuk. Iku menanti kita menanti terus. Makanya wong Jawa mengenal netes, nitis, natas. Nek netes iku nang tanduran apa nang kewan. Nek nitis iku nang kauripan meneh. Undur makul wae la undur makul la aja didelok sapa sing ngomong delok sejatine sapa iku sing ngomong kuwi dalile ana. Al ulama rasatul anbiya. Ulama ki penerus para nabi, penerus apa nih? Risalahe rohani. Sakarep kamu mau nafsiri. Suruh dalil iku wis sumayu mintukum sumayuikum wa sumailai turjaun, kamu mati dihidupkan, mati meneh dihidupkan dan kepadanya lah kamu kembali dalile mukso.
cemepak nang Al-Qur'an. Nek reinkarnasi yang jenenge gak ono nang Al-Qur'an, kata-katane gak ono. Nek kulisan sababa ono. Wis. Karep-karepe sampean. Nitis yo gak ono, nek nang Jawa ono Sanskerta nitis. Wis macam-macam. Terserah kamu mau menafsirkan seperti apa. Supaya kita hati-hati. Tapi kalau kamu nggak meyakini kalau terjadi, mudar gue. Tak ece, selamat, selamat tuh. Wingi tak kandani ngeyel loh. Oh, ya. Nah, itu hati-hati di situ. Makanya wis enak lah. Ya, sekiranya segitu ben gak akeh-akeh nemen. Engko sarasean meneh. Sakno live streaming sing mencicil nang HP. Kentekan baterai kan. Mudah-mudahan ada salah kata, saya mohon maaf. Jikalau ini bermanfaat, mudah-mudahan berkah untuk kita semua. Amin. Ya. Akhirul kalam saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.